hambai yapharo. Tini chwng oro o phai sokphailaikha Bodrom Misil parao, Ajit Debbarmani nukhungo. Thanai 1 tarikni gotna, o gotna belai khai uanama sisa, tei belai khe kirima sisa, tei somajno nasikha hwnkhe belai khe lachima sisa. Obo Tiprasarokni somaj obo hai mwchangya, omo hai gotna wngkha. O gotnano twiwi social media o onek nuklaikha. Ang khai obo se kobongnani muchungo. Tini bwsa je o bwsa kusu je bo kaisa chosmidi gawa, mane bo khoroksa, tamhinani abo, Eyewitness. Bo bini mokol baithang bai je nukjak, bono se ang khe uanajakmani. Mane bono kisa hakchalo khe torkhe, mane ani mote hwnkhe hakchalo torkhe chao. Tamni hwnmale bo mokol baithang bai nukjak aswk cherai twtwi. Mane bini bokhrogo habwi thangkha je buphano bwtharmani ba mama phaiwi ma bai, mama bai bwtharo, oborok bo pura saiman thangkha. Tei naiphainai borok rokno bo omo hai kheno sao je thwi chersai thangbaikha, omo hai khe bwtharo, mutari bai togwi bwtharo mamano, mama khoroksa tongo, kuphung kotor khaiwi bo bai bwtharo hinwi nai bo je samani omo hai khe borok phainai no hwnkhe bo rom romwi twlangwi omo hai khe phunuk phunukmani bini obo habwi thangkha bokhorogo. Tai chwng kok salaikha bini nukhungni borok bai kisa bono doctor rok phunuk khai chao, tei je naina phainai rok bono kok swngya tongkhai chao o cheraino ta. Hwnkhe jai hok, obo to gotna gotinani tongmaya, obo gotna obo mung mwchangya hai se chini somajo. Hwnkhe omo hai gotna jehetu goti thangkha, kintu jara culprit je dosi khlainai to bong sasti to bong saja to manai no. Kintu ophuru je bwrwini je boyan, chwng nukha social media o je bwrwi boyan rimani bwsaino bo je bwthaiya, omo hai khe boyan rimani. Kintu o boyan rimani je social media o nai tongnai rok, je nai tongnai chini je borok rok jotono saka obo bihik bwtharo. Teisa kaham khe kok swngdi. Obo 100% bihik bwtharo hinwi nai salaimani. Ao, nongni uansukmani tei norok samani abo kubuino wngkha tini. Ang bo aphuru nugwi nai, omo hai kheno uansukha. Mane bo kapna se ringliya. Bo aswk bwsaino bwthar kwlangkha hwnkha, bo kap, bini mokol mwktwi thopsa kwlaina ringliya, kapna ringliya. Ba sakamo jodi bo aro involve kwrwi tongkhai bo sakamo, ao, ani bwsani bwthar kwlangmani je culprit rokno sasti marinai, phasi order nango, obo jesa phano tikhlainani wngthun hinwi se bo kapkhamo. Kintu aphuru srai srai saimankha je bono jorito tongo, borok rok jotono saimano, ao ta khai kubui nongkhorwi phaikha, bono bo niji soyong ma gosikha. Obo tai bul kwrwi hai se. Tabuk je chwla, je Bishal hinwi bumung. O Bishal bo niji gosikha. Dunu pokhe gosikha. Oro to bichar to manani nangnai. Bo je kunu bebosa khaithung, rang puisa gwnang wngthung, oro charge sheet khaiwi nai, ba oro rang tang riwi nai, yoknani obo jodi omo hai ain jodi aro khiklai twlangkha hwnkhe, chwng bwrwi rokno obo nasigwi tongglak. Ar jara social media o, o bwrwino bwtharo, bwrwino kaisa kaham khe kok swngdi, bono bwtharo 100% hin sanai rok bo, borok bo chup tongglak. Mano omo bichar manani nangnai. Jodi obono jodi soi soi jodi bichar rwya hwnkha hwnkhe, obo virus hai sorogwi thanai. Karon hwnkha hwnkhe, bwtharwi paibo se sasti maya hwnkha hwnkhe, obo borok rokni bwkhao obo kirimung phaiglak. Tai kaisa hwnkha hwnkhe, baksa sao, bono direct phasi order ridi, direct phasi wngkhai chao hinwi sao. Ani mote hwnkha hwnkhe direct phasi phano se bini bagwi saja kom wngjago ta. Direct phasi riyawi ani mote, direct phasi riyawi bono jabojibon jail. Karon bo je bwsano, bwsaino bwtharmani bini abo mokol baisina nangnai, bini abo khao phaina nangnai, bo mokol muktwi kwlaiya, khao muktwi ma kwlainai, bwsaino muitu manai. Bwsai bono je babe maya khaiwi torimani, aborok bini mokol baisina nangnai. Je bwsani swkango bo bwtharmani, bwsarokno mokol baisina nangnai. O bwsano bo naina muchungjaknai, bwsaino naina muchungjaknai, nokni borokno naina muchungjaknai. Amtwi khe muktwi roi roi kwlaiwi nai bo saja manani nango. Baksa sao somra bwsak raui som moso sildi mani amtwi bo wngnani nango. Bono raui som moso silma khe se jui thai se. Omo bwrwi rokni bagwi kolongko, omo chaya. Obo chwng saimano, tangwi baksa baksa hino, aswkno hamjagwi tongo ang tei ba, tang kharlai thangya ba, na? Tei khoroksani bihik, tei khoroksani bwsa, abo bo chini somajo kwrwi, abo kharwi maya. Jodi bwsai thwikha ba bihik thwikha, hai khe se kaijak, hai khe se kaijagwi mano somajo. Ba bini bwsai bano rok wng tongkha, bihik phano rok wng tongkha, bo tai hamliya thwis thwisinai kha. Abo kaisani bwkha banchiri narwkna bagwi amtwi hinkhe se kaijaklai malaio. Omo chini somajo mwchangya, aboni bagwi sanani muchungo omo hai rokno, omo hai nungrami rokno khotom, abo ta tubuthung somajo, obo belai no chaya. Tai kaisa jinis wngkha hinkhe chwng cinema rogo nugo, CID, je wngko rogo branch wngko phunukma rogo nugo chwng. Hwnkhe a phunukma rok to nono swrwngdi hinwi phunukya. Nono swrwngdi hinwi phunukya, chwng cinema rok naio. Abo nono swrwngdi hinwi riya. Obo hwnkha hwnkhe nwng obono twi nai nini, nwng oboni tam nini, mane alert wngdi hinwi sama se. Alert wngdi hinwi sama se. Kintu obo cinema ni kaidai, cinema ni system khe bwtharmani abo chaya. Tai kaisa hwnkha hwnkhe kahamno swrwngdi, hamyano khibidi. Abo se nwng je nukmani, je naimani, je nwng social media naio, social media nugo, chini media rokbo phunugo. Abole nono swrwngdi hinwi phunukya media rokbo. Je nono obo ta swrwngdi, alert wngdi, sotorko tongdi hinwi phunukma se. Tai tam sanani obo bo wngkha joto, chini jehetu ADC prosason tongo, chwng nainaino borokno, ebong chini norokbo nuk tongo, chini Biswaketu, chini MLA, khoroksa buma bupha kwrwino tin jonano porirwi tongmani, tai chini EM education bo khoroksa buma palok rijak, aborokno twi dului tongmani, tabuk bo obo obosta buma bupha kwrwi, borokno chwng obosoi nainaino, hambai aswk no.